Esta es la tercera vez que este aparato falla. Ahora ni lava ni exprime. Y me preguntan, oiga, ¿esto va a quedar o no? Yo les respondo, tranquilo jefe, vamos paso a paso. A veces el problema es sencillo y otras veces es solo una pequeña pieza que causa varias fallas. Si te pasa lo mismo, sigue estos pasos. Vamos a sacar el kit de herramientas y quitar el tapón superior donde va el suavizante. Verás que aquí abajo hay un tornillo que se afloja con una llave de 11 milímetros. Si está algo pegado, puedes aplicar un poco de lubricante. Una vez que lo quitemos, retiramos el espiral. Lo que estás viendo aquí es el cofre del agitador, que está a presión, así que también lo sacamos. En el fondo del agitador hay otro tornillo de 11 milímetros, que también debemos quitar. Vaya, este está bien pegado, pero con un poco de esfuerzo ya lo tenemos fuera. Este es parte del agitador, y como puedes ver, está bastante sucio. Ahora usaremos un destornillador de cruz para quitar los tornillos en el fondo de esta pieza, que técnicamente se llama soporte de tina. Aquí te recomiendo tener cuidado al insertar el destornillador, porque estos tornillos se pueden dañar fácilmente y, si se barren, tendrás un gran problema. Vamos a retirar el seguro que mantiene la tina en su lugar. Ya casi terminamos de quitar todos los tornillos que aseguran el soporte. A veces puede estar algo pegado, pero con un destornillador plano puedes sacarlo sin problema. Este engranaje ya muestra señales de desgaste, por lo que lo reemplazaremos por uno nuevo. Normalmente el engranaje del medio es el que se barre